Moien a wëllkomm bei engem neie Let's Play mat mär Saurier hei um Team Lëtzebuerg hire Youtube Channel. An exklusiv fir d'Sortie vum neie Pokémon Spiller maache mär e Let's Play mat iech zesummen. A wëllkomm bei der Folg Nummer 34. Sou, lescht Kéier si mer jo just aus dem Pokémon Center jo erëm erauskomm. Den Dénge war, mer si jo hei, mer hate, mer hu Kaskade gebraucht. Dat wat ech mer elo iwwerluet hunn ass, mer maachen hei net de ganzen Tour duerch Sinnoh fir no Kaskade. Ech hat mer nämlech eis Folg vun lescht Kéiers ugekuckt an do ass mer eppes opgefall an zwar déi Plaz wou ech hei op der Quad sinn, uewen um Bierg, do soen ech jo oh hei kann et jo net sinn, well hei si mer iwwert der Kopp. Mee ech mengen dass dat just eng Irreführung ass vun der Quad, well selwecht wéi och hei ënnen déi Passage an dee Passage hei ënnen, Wa mer do e bëssen ze wäit eraus oder era sinn, da si mer och entweder ënnerhalb oder iwwer der Koppel. Dowéinst mäin Déngen elo, mär kucken einfach mol eng Kéier, ob mir hei zoufällegerweis, nee hu mer net, e Spray haten. Da waart, mir gi séier elo Schutz kafen an da ma mer eis séier erëm zeréck op de Bierg. An da probéiere mer et aus, ob dat effektiv net de Wee ass. Ah, Pokéball, wisou net? Nee, net esou vill. Nee, eng 20 Stéck kann een awer roueg kafen. An zwee Premier Ball dozou, wisou net? Soss esou direkt. Ok, esou Affär och vläit net schlecht, 10 Stéck. Ech géif soen, dat misst awer duergoen. Wéi gesot, kucke mer hei awer nom, voilà, nom Topschutz. Huele mer eis der, na komm, huele mer einfach 10 Stéck, dann hu mer der ëmmer an der Täsch, falls mer der mol eng Kéier kéinte gebrauchen. Wéi gesot, domadder evitéiere mer u sech just, dass mär direkt elo ënnerwee vill Pokémon begéinen. Wat ech mengen, hei misste mer elo, genau. Hei komme mer elo aus der Stad eraus. Dat gi mer erëm ganz séier um den Eck vum Bierg kucken, well net dass mer do awer e Passage verpasst hunn. An jo, da siche mer u sech hei déi ganz Zäit no eppes wat et esou gesi guer net gëtt, respektiv wat mer eréischt méi spéit kréien an net elo. An dat wëll ech iech awer och elo net undoen. Dowéinst. Elo hei aktivéiere mer dann einfach mol. Ah, das net hei. Okay. Ah, mir hatten awer. Okay, schued. Egal. Aktivéiere mer einfach hei der Superschutz. An da maache mer hei den Tour zimmlech séier. Hei uewe musse mer ja Surfer benotzen. An elo hei e bësse méi lues trëppelen. Voilà, elo hei de Kraxler. Voilà, an elo si mer hei schonn am Bierg vun der Passage vum Bierg. Elo, wéi war dat schonn? Ah nee, hei erower. Duerno hei erëm erop, hei iwwert déi dote Bréck, de ganzen Tour hei, hei direkt erëm erop, den Tour hei, ah, Schutz wierkt net méi, setze mer nach een an, voilà. An dann elo iergendzwanch misste mer aus der Höhl hei erauskommen, d'Schliere missten elo hei ënne sinn. Genau. Voilà, elo si mer déi éischt Kéier dobaussen an elo musse mer jo hei nach Kraxler benotzen. An duerno hei erover. Hei duerch d'Wiss. Evitéiere mer just d'Wiss. Ass eis eigentlech egal, vu que dass mer de Spray benotzen, mee bon. Hei dann erëm Kraxler. Si mer net sécher ob mer dee besiegt hunn. Schutz wierkt net méi. Net schlëmm. Hei erover. Voilà. An hei u sech op dëser Plaz hei hu mer opginn. An zwar, voilà, hei setze mer Kraxler fir erop. An den Déngen ass, mär stungen u sech just hei an do hu mer eis da geduet, ah, dat ass an der Rei, hei wäert näischt sinn an en plus weist et hei jo op der Quad, dass mer iwwert dem Bierg sinn. Mee mer hate jo déi eng oder déi aner Situatioun, zum Beispill hei ënnen bei deem Lach, wa mer deen hei bei deem Agang dat dote maachen, da si mer awer an der Spëtz. Dat heescht net, dass hei iergendzwéich eppes ass. Oh, wéi do. Top. Maja, mol hoffen, dass et dat doten ass. Mir musse just Team Galactic hei gesinn. Ah, mega. Ah, voilà, och nach e Pokémon-Kampf, ok. Mee voilà, op jiddefalls hu mer dann déi richteg Plaz elo fonnt. Hu mer hei Bronzong. Einfach nëmme bis. Sondersenser, okay. Da mécht eis net vill aus. Voilà, an elo nach eng Kéier bis. An da misst et gutt sinn. Tipptopp. An eisen X-Bot krut grad Level 44. Voilà, dann si mer elo mol gespannt, eise Kampf hei géint ja, unser Boss wird am Gipfel. Okay, naja, da si mer schon erëm richteg am Wee. Okay, hatt wëll gär, dass mer séier verléieren. Dee Gefalen erfëlle mer net. Mee ech géif soen, deen dréine mer éischter ëm. Mir maachen, dass mer séier gewannen. Voilà, hatt mat engem Bronzel. Setzen mer hei direkt dann e Bis an, da misst en direkt fort sinn. Voilà. An als nächstes, wat wäert et bréngen? Charmian. Ah, effektiv e Charmian. Okay, maja, du wiessele mer dann de Pokémon eriwwer op eise Panferno. An da benotze mer einfach hei Steigerungssieg. Voilà. Hu mer hier de Gefalen erfëllt, wéi gesot. Mir hunn séier gewonnen. Wollt ja, dass mer séier verléieren. No, war et net esou geplangt. Net schlëmm. Da kënne mer hei den nächsten. Okay. Ah, dat wäert mer ja da mol gesinn, ob mer schon kënne mathalen. Och sus zwee Pokémon. Okay. Erëm e Bronzel. So, da setzen wir hei. Ah, mies. Verdreckt. Oh, top, danke schon. Ja, Luxtra, das ist auch cool, dass Luxtra dat dote mittlerweile beherrscht. Voilà, domadder hate mer se da besiegt. Nix Golbat. Ok, nee, da loosse mer Luxtra dran an da gräife mer en einfach mat der Elektro-Attack un. Voilà, a Golbat ass besiegt. An da kënne mer elo hei gemittlech weidergoen. Ah, hei hu mer dann nach een. Wéi heem. Dann Zeug. 3 Pokémon. Okay, dat gëtt da vläit interessant. Als alleréischt de Golbat. Ech géif soen, dat misst séier goen. Dass wann se scho mat engem Golbat ufänkt. Okay, cool, eise Kodax krut grad Level 43. Bronzel als nächst, nee, loosse mer Luxra dann nach dran. An elo, wat soll hatt elo schécken? Charmian. Ok, do wiessele mer erëm eriwwer op eise Panferno. Voilà. Na cool, eise Sneebel krut grad Level 40. Voilà, hu mer hatt dann esou gesi besiegt. Kënne mer da weider eise Wee goen. Ah okay, cool, schonn de Schluss oder wéi? Oh. Speersäule, ok. No, ok, dann muss mer géint déi zweemol kämpfen. Skankapu a Pudox, dat misst elo e relativ séiere Kampf och ginn. Den Déngen ass, deen dat kéint sinn, ass Skankapu kéint erëm seng blöd Fäegkeet do hunn. Setze mer Voltackel op Skankapu an Feier op de Pudox, da si mer de Pudox schonn direkt lass. Voilà. Na cool, Luxra grad Level 48 an e kritt elo grad 4 Ugrëff méi. Dat bescht ass hien huet nach net ugegraff, dat heescht e gräift elo mol mat 156 elo nach un. An e probéiert Donner, oh cool, natierlech. Da wat, mir huelen hei Ladefong ass ewech, de Bucket brauche mer nämlech guer net. Top. An eise Gastrodon kritt grad Level 44. Allez Luxtra. Voilà, mir hunn e besiegt wéinst deene 4 Punkte méi als Ugrëff. Charmian, a wat ass den aneren? Glibunkel. Ok, maja, do maache mer just ëmgedréint. Funkensprung op de Glibunkel an Steigerungshieb. Ja, Steigerungshieb misst duergoen op d'Charmian. Voilà, Charmian ass fort. An elo nach Funkensprung. An de Glimmunkel ass och fort. Top, top. Domadder hate mer dann zwee Rüpelen hei besiegt am Doppelkampf. Oh, hien ass de stäerkste vun alleguerten Rüpelen. Okay. Ok, dat heescht dat sinn da wierklech déi stäerkst vun de Rüpelen. Dann sinn ech hei mol e bësse gespannt. Just e bëssen hei ronderëm kucken, dat gesäit nämlech alles déck cool aus hei. En plus kéint ee bal mengen, dass déi Sailen aus Granit oder Glas, wéi gesot déi liichten esou, je nodeem wéi een se stéint, reflektéieren se sech anescht. Et ass als wéilten se gäre soen, hei mir bestinn aus engem Material deen dat mécht. Richteg cool u sech. Ok, ma da gi mer mol eng Kéier bei si. Ok. Soe mer net hie wäert elo Palkia dann opwäschen. Fro nach. Okay. Dat huet zwar grad richteg cool ausgesinn. Mir mussen drun hënneren, soss zerstéiert en, respektiv erschaaft en en neit Sinnon. Oh Gott, nee, mir mussen drun hënneren. Ah, elo mécht sech och nach d'Mars un. Guer kee Problem, Mars. Ah, och nach Jupiter. Oh, dat kënnt mer elo schonn e bëssen. Barry, oh richtegen richtege Moment ass e komm de Barry. Oh top, merci Barry. Komm zu zwee packe mer se Barry. Allebéid schécke Bronzel, ok fir mech ass dat einfach, eise Luxtra benotzt einfach op dës. Voilà, den éischte Bronzel ass da scho mol fort. Skuntank. Ja, Mamm, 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 Mamm. Dee wäert bestëmmt dann och erëm déi Fäegkeet do hunn, Final Schlag oder. Oh, dee Bronzel ass awer méi staark. Giftwolke, voilà, wäerten wäerte mer allebéid vergëft sinn. Voilà, ech kloer. Loosse mer mam Faxo och. An e setzt och nach op eis Konfusstrahl an. Ah, dat ass wierklech déi beschte Kombi, déi et u sech gëtt. Wéi gesot, ech liben se bei anerer, bei mär selwer hunn ech se net gären. Top, gutt gemaach, Skuntank ass paralyséiert. Voilà, mat déier Attack ma mer elo de Bronzel hei fäerdeg. Hoffentlech. Top. An hatt schéckt, ah nee, okay, villäicht nach den Skuntank, de Flammenwurf. Voilà, kucke mer elo wat et op den Terrain schéckt. Schnurrgast, okay. Do bräicht ech am beschten eise Panferno. Ähm, ja, komm, mir setzen. Ja, Schaufler. Oh, dat gëtt, dat gëtt scho ganz interessant, dat doten. Schnurrgast mat Schaufler. Voilà, mir hunn eis leider selwer geschloen. An wann Schaufler, ok, Skuntank konnt net ugräifen, mee wann Schaufler elo op eis geet, dann hu mer verluer. Respektiv da musse mer eis neit Pokémon wielen. An ja, op eis. Ok, net schlëmm. Net schlëmm Luxtra. Sot mir setzen elo Panferno an. Domadder géife mer Schnorrgast direkt fäerdeg man. Ech muss soen Barry schléit sech hei richteg gutt hei mat sengem Mampaxo. Voilà, Panferno. An elo Nokampf. Voilà, Schnurrgast ass fort. Eise Pantano krut elo grad Level 49. Top, Skuntank ass paralyséiert, kann eis och net ugräifen. Oh mam Faxo, gëtt knapps fir dech. Ok, dat ass de Golba dann. Äh, probéiere mer mat Flammenrad. Ah, den arme Mann Faxo. En huet sech awer wacker geschloen, muss ech soen. De Barry huet awer elo do iergendzwéch de richtege Wee fonnt. Ja, da rapsen eis un, mir verléieren 100 HP'en. Ok, Barry geheit ech Staraptor op den Terrain. Dat gëtt elo ganz interessant. Wat kënne mer elo nach hei? Dat ass e Golbat. Da komm mir besiegen einfach de Skuntank fir de Barry. Flammenrad. Voilà, final Schlag. Verléiere mer eben e bëssen HP, mee bon, mir wossten, respektiv mir hunn eis bal geduecht, dass et eppes kéint kommen. Xbert krut grad Level 45. An Staraptor huet grad, ooh, dat huet jo awer guer näischt um Golbat ausgeléist. An en plus verléiert elo Staraptor e bëssen u Verteidegung. Wéi gräift en un? Ok, de Staraptor, da kréie mer en eventuell nach besiegt. Ah stëmmt, hatt huet jo och nach en anere Pokémon. Äh, jo, dann hëpp, probéiere mer Golbat domadder direkt ze besiegen. Voilà, een ass mol fort. Domadder bleift jo dann awer nach een. Ok, an Staraptor setzt doppelt ginn. Äh, da wäerte mer elo eventuell Panferno verléieren. Ok, awer net. Do ass op de Staraptor gaangen. Oh, sou knapp. Oh, mega, merci Panferno. Wow. Maja, an da setze mer elo da Feierwirbel, wéi se et gedoe sinn. Ah nee, de Barry gräift hien éischter u mat Offensiv. Voilà, top. Domadder haten de Barry an ech hei, cool, eise Sneebel krut elo nach Level 41 an eise Poodox Level 44. Ok, mega. Mir hunn u sech mam Barry senger Hëllef Commander Mars a Jupiter hei ouni Problem ausernee geholl. Dat wäerte mer jo gesinn, ob mer net géigent de Boss eng Chance wäerten hunn. Ok, dankeschön Barry. Top, top, villmools Merci. Also ech si richteg erstaunt grad iwwert de Barry. Oh oh. En neien Universum? Oh nee, mir mussen do awer de Cyrus drun hënneren. Okay. Okay. Wat ass hei lass? Wow, si hunn d'Palkia befreit. Top. Okay, dat war grad ganz interessant dat Ganzt. Genau, déi rout Kette huet sech, keng Ahnung. Okay. Gëtt en harden Kampf da fir eis. So, de schéngt net grad frou driwwer ze sinn, dass mer Palkia grad befreit hu, respektiv déi 3 Palkia befreit hunn. Musse mer him da mol eng Kéier weisen, dass een dat net mat Pokémon mécht. Als alleréischt setze mer hei dann de Funkensprung an, domadder misst dann direkt säin Cremschaf fort sinn. Voilà. Eise Gastrodon krut grad Level 45. Garados, nee da loosse mer nach dran. Do och dat selwecht, gräife mer en einfach un mat Funkensprong, misst normalerweis duergoen. Okay. Mee awer paralyséiert, top. Oh, Äerdbiewen, dat ass net gutt. Bitte iwwerlieft. Oh, top, en huet et iwwerlieft. Dann nach eng Kéier Funkensprung, misst elo duergoen. Top. Sibun als nächsten, do benotze mer einfach Panferno. Äh, Flammenrad. Ah, wierklech? Ah, was? Ja, nee, da benotze mer elo nach eng Kéier Flammenrad, well da wäerte se och elo Wéi vill verléiere mer? Uh, dat ass awer vill. Hoffentlech ass en dann elo direkt geone-hitted mat Flammenrad. Ah, just net. Schued. Da géif ech soen, an dëser Ronn heele mer en. Voilà. Lo wäert e bestëmmt erëm Schaufler. Voilà, hunn ech mer scho bal geduecht. An da gräife mer en elo erëm mat Flammenrad un, wann en aus der Äerd erëm erauskënnt. Top. Voilà, elo huet en nëmmen nach een eenzege Pokémon. Ech wuel. Ok cool, Padperdo krut grad Level 50 a Luxtra grad Level 49. Ok, wat ass dat? X-Bat, säi leschte Pokémon. Ok, da wiessele mer eriwwer op Luxtra. Ok, a vue que dass de leschte Pokémon ass, kann ech mer gutt virstellen, dass en do e klengen Trick oder klengen Ass wäert hunn. Dowéinst erheelt ech e mol eng Kéier ganz. Giftstreich. Oh, dat sinn awer... An elo Funkensprung, da misst gedoen. Voilà, do hu mer et. Wat ass dat? Flinkklaue. Dat heescht, hie gräift eis als alleréischt un. Net schlëmm, eemol Funkensprung misst duergoen. Ooh, just net. Top Genesung, bréngt der lo näischt. Setz se zweemol hannereen an dat war et. Setz och nach Supertrank an, guer kee Problem. Voilà. An domadder hu mer e besiegt. Hoffet okay cool eisen eegenen X-Bot krut grad Level 46. Voilà, ech hoffen dass dat dem Cyrus eng Léier ass, dass een d'Pokémon net esou däerf behandelen. Krass. Ech hoffen dass mer déi eng laang Zäit net wäerte gesinn. Ok, elo hu mer de Palkia. Oh, d'Lucia an de Professer. Ok. Mir sollen géint e kämpfen. Fänken. De Murray gleeft och. Ok, da komm mir probéieren en ze fänken. Ech giff just soen, aus Erfahrung natierlech ëmmer ni vergiessen bei legendäre mysteriös Pokémon ëmmer virdrunner späicheren. An dann let's go! Wéi? Ah nee, schued, leider scho fäerdeg. Jo, ech hoffen dat Ganzt huet iech, eise Partner de Reservoir 30 Grand Rue an der Galerie Neuberg, an jo, ech hoffen dat Ganzt huet iech gefall. Falls jo natierlech loosst eis e Like a vergiesst net, an der nächster Folg fänkt mer endlech de Palkia, dowéinst séit d'nächst Kéier dobäi. Äddi!